Lokraik di'ak, lokraik manek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli PNN. Hamutuk fali ho Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba programa Mehi ne'ebé organiza ka husi kongregasaun ka padre SDV sira. Atu hatene kona-ba programa ne'ebé durante ne'e la'o ona no sai ona virál iha média sosiál hanesan Facebook no YouTube. Daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian, padre prezidente Konsellu Mehi nian, maka Padre Guy do Carmo SDV, loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. No mós marka prezensa, hanesan ita hotu akompaña, ita-nia artista, ka ita-nia coach, no mós hanesan júri ne'ebé durante ne'e koñesidu iha média sosiál, hanesan ita-nia maun Bepi, naran bolu Bepi, ne'ebé oras ne'e marka prezensa iha estúdiu. Bem-vindo ba ita. Obrigadu, obrigadu. Hanesan ita hotu akompaña durante fulan, kuaze fulan ida resin ona, programa Mehi ne'ebé oras ne'e virál iha média sosiál hanesan Facebook no mós YouTube. Ita atu hatene kona-ba tanba saida maka programa Mehi ne'e mosu no inisiativa husi sé, ha'u bá diretamente iha Padre Guy, hanesan prezidente Konsellu Mehi nian, bele esplika uitoan inisiativa husi ita-boot sira-nian hodi hamosu programa Mehi ne'e ba foin-sa'e sira-ne'e. Ya. Obrigadu ba tempu, uluk nanain. Ha'u-nia agradese ba Tatoli ne'ebé bolu ona ami atu mai fahe saida maka ami hala'o daudaun ho Mehi. Ne'ebé Mehi hahú ho ideia katak ita daudaun Kongregasaun Salezianu iha Timor-Leste, iha ámbitu preparasaun ba selebrasaun 100 anos prezensa Salezianu iha Timor-Leste. Salezianu tama iha Timor iha 1927, i agora 2027 sei selebra 100 anos. Iha ámbitu ida-ne'e maka ami hanoin hamutuk saida maka ita bele halo atu bele selebra hamutuk momentu boot ida-ne'e. Festeja momentu boot ida-ne'e. Sertu iha buat barak ne'ebé sei prepara, sei halo, husi grupu no atividades oioin, husi parte oioin. No iha parte juventude nian mak hanoin di'ak se ita organiza kompetisaun muzikál ida. Tanba ida-ne'e liga nafatin ba Dom Bosco ninia karizma. Dom Bosco ninia moto ne'ebé dehan "Da mihi animas et cetera tolle", iha lian latin, ne'ebé dehan fó klamar mai ha'u, buat seluk lori bá. Atu to'o iha ámbitu ida selebrasaun boot ida-ne'e, ita hakarak katak Dom Bosco nia vizaun ida ne'ebé nia hahú iha tinan barak liubá ne'e kontinua relevante iha ita-nia tempu ohin loron nian. I tanba ida-ne'e ita koko atu hatama hanoin ida-ne'e iha ne'e, hodi fó oportunidade ba joven sira bele promove sira-ninia abilidade múzika, bele promove pás liuhusi múzika, bele promove sira-ninia talentu muzikál sira, i mós liuhusi múzika bele hada'et dame, pás, hakmatek ba joven sira. Ne'ebé se ita fila fali ita-boot nia pergunta karik mak dehan, ida-ne'e ita halo tanba ita hakarak atu selebra hamutuk ida-ne'e tanba selebra hamutuk 100 anos ida-ne'e ho maneira signifikante tanba Dom Bosco hakarak atu lori joven sira-ne'e hetan salvasaun, ho hetan ksolok rohan-laek iha aban-bainrua iha sira-nia moris rohan-laek nian, maibé hahú agora kedas ita investe iha ksolok nu'udar dalan ba moris rohan-laek ida-ne'e. Ksolok loos nian, Dom Bosco iha ninia karizma, nia hahú ho jogus, múzika, teatru, no atividades oioin ne'ebé halo joven sira haksolok. Tanba wainhira sira haksolok, sira hadook an husi sala. Ida-ne'e maka tanbasá ita halo atividades ida-ne'e. Amu, hanesan ohin esplikasaun amu dehan, ida-ne'e hanesan atu festeja ka komemora tinan 100 prezensa amu, Kongregasaun Salezianu sira iha Timor-Leste. Maibé ita haree katak ninia programa ne'e ninia impaktu mós hahú públiku, hahú koñesidu ona iha públiku iha média sosiál sira. Ho inisiativa ne'ebé ita-boot sira halo depois de tinan 100 karik programa ne'e hanesan tau ona hanesan programa anuál husi Kongregasaun Salesianu atu realiza iha tinan-tinan ka, nune'e bele promove talentu joven sira ne'ebé durante ne'e karik sira la konsege kompete iha fatin seluk, sira bele esplora iha ne'ebá. Kona-ba ida-ne'e, tanba ida-ne'e ami hanoin ami dehan preparasaun ámbitu selebrasaun 100 anos prezensa Salesianu. Entaun, uluk nanain agora daudaun ita limita lai ba tinan haat ne'e. Tinan haat ne'e, foin tinan primeiru kuaze remata ona, grasas a Deus, maske la'o hamriik, monu hamriik uitoan, maibé konsege atu finaliza daudaun primeiru anu. Ita sei iha tan season 2, season 3, season 4, atu to'o 2027. Agora to'o 2027 mak ita haree to'o iha posibilidade ka lae. Maibé agora daudaun, ya, ita koko ho esperansa boot, ho entuziazmu rona-na'in sira, haree-na'in sira, no entuziazmu husi ita-nia patrosinadores sira, ne'ebé entuziazmu tebetebes, ne'e iha Telemor, Gardamor, iha Gabinete Prezidente, iha mós husi MJDAC, no patrosinadores sira seluk tan, balun sira liu Austrália, sira mós fó apoiu, husi Irlanda, sira mós fó apoiu. Ne'ebé ho entuziazmu no ánimu ne'ebé boot hanesan ne'e, ita hanoin fokus uluk atu to'o lai 2027. Sin. Depois 27, ita haree se iha posibilidade, se ida-ne'e mós benefísiu ba ema barak, hanesan halo avaliasaun ruma. Avaliasaun ruma, patrosinadores sira prontu nafatin fó apoiu, tékniku sira, ita-nia judges sira, ema hirak ne'ebé apoiu, kontinua suporta, ha'u hanoin la'ós imposivel. Agora ha'u bá fali maun Bepi, hanesan ohin amu dehan programa ne'e atu la'o, liuliu ba komemorasaun tinan 100 ne'e, husi Salesianu hanoin dehan atu kria kompetisaun iha área múzika nian. Mais ou menus, antes maun Bepi envolve iha ne'ebá karik hetan kontaktu ruma ou depois ita-boot sira tuur hamutuk atu dezeña programa kompetisaun múzika ne'e mais ou menus la'o ida oinsá? Di'ak, obrigadu, Nai, boa tarde ba amu, maun Pito, no mós ba Tatoli. Hanesan karik informasaun ruma ita hatene katak ha'u mós antigus alunus. Boot iha uma Salesianu ninian, i kuaze remata tiha husi Fatumaca mós ha'u nafatin ba iha Dom Bosco Comoro hanesan animadór. Entaun, wainhira ha'u besik loos ho amu Gui. Tanba ami halo programa sira seluk mós ba formasaun ba jovens, i depois mós animasaun iha Dom Bosco. Entaun, wainhira rona katak, oh, amu dehan tanba ita atu selebra 100 anos be prezensa Salesianu iha Timor, tanba ita hakarak mós atu bele halo talent show ida ka kompetisaun ba kanta nian. Entaun, ha'u mós dehan, se prontu ona, amu bolu ba, ita mai konseitu ida, ita bele halo diskusaun. Entaun, iha momentu ne'ebá, iha amu, iha kolega Naratita, Elsa, no mós iha Zuzu, ne'ebé tulun tebes iha diskusaun ba, ya, sira konseitu nian. Entaun, wainhira kuandu bolu, foufoun atu halo de'it fulan-fulan, no kompetisaun hanesan kanta de'it. Entaun, ami dehan, tanba saida mak ita la halo buat ne'e diferente uitoan. Iha ne'ebá mak ami na'in-lima tuur hamutuk, i foufoun ita atu hanaran The Voice, ya, The Voice, ya. Dom Bosco Voice. Ne'e mak dehan lae, se karik ita ba iha Dom Bosco Voice, so sira tenke sosa franchise tanba The Voice ne'e konseitu globál. The globál. Globál no, karik hanesan nia tanba ha'u mak, ami tuur-tuur, ami dehan, kuidadu mak se nia sai boot, no nia, ita tau iha televizaun, tau iha YouTube, nia bele atrai mós matan husi mundu katak, ita sosa, ita hanaran The Voice, ita la husu permisaun ka sosa franchise. Ne'ebé ami troka tiha, ami husu amu dehan, amu, Dom Bosco nia tinan ba selebrasaun be 100 anos ne'e saida. Ne'ebé amu dehan mehi. Dehan, Dream to be Dream, ya? Ya. Ya, amu Dom Bosco nia liafuan. Nia tema, nia tema ba. Tinan ida-ne'e ita iha estreia husi Retor Mor ne'e, Retor Mor. Mak foti husi mehi Dom Bosco nian ohin ne'e sini tinan sia. I kebetulan tinan ida-ne'e mós ita selebra 200 anos Dom Bosco nia mehi. Dom Bosco nia mehi. Dom Bosco iha ohin ne'e sei ki'ik iha tinan sia, iha 1824 nia iha mehi ida. Kona-ba atu transforma, Maromak husu ba nia, liuhusi mehi sira atu transforma bibi, asu fuik sai bibi malae. Atu transforma labarik nakar sira sai labarik di'ak. Ne'ebé mehi ida-ne'e mak ita foti, ita aplika. No iha momentu ne'ebá mós, iha alin mane pintór, naran Zé, nia pinta hela Dom Bosco nia mehi iha didin kafetaria. Iha. SMC nia leten, ami enkontru hela be. Ne'e mak amu dehan hanesan ne'e, oh, iha kotuk ne'ebá ne'e mehi, ne'e mak ko'alia tanba tau tiha ona mehi nia logo, buat sira-ne'e hotu be, ami dehan, sai la naran de'it ona ne'e mehi. Entaun, husi ne'e mosu mehi, agora ha'u dehan ba amu katak, oinsá ho ekipa. Ami atu hanesan ho onestidade tomak de'it. Ami ho amu, amu suporta tebes ami, i orgullu boot bele servisu mós ho joven talentozu lubuk ida. Entaun, iha momentu kuandu ami enkontru ba dahuluk, ami koko, ami halo mehi ne'e hanesan aprende wainhira ami halo. Ema dehan karik belajar sambil halo, learn by doing. Entaun kuandu ami halo hela daudaun, ha'u sente tanba iha uma Salesianu, ha'u la haree ha'u-nia an hanesan artista, maibé hanesan Dom Bosco nia oan ida. Entaun kuandu ami hamutuk servisu hanesan alumni mós iha ne'ebá. Sempre a parte ida husi Dom Bosco nia oan sira ne'ebé, wainhira kuandu koñese tan kolega sira seluk, ha'u hakarak temi mós sira-nia naran ne'e tanba servisu maka'as tebetebes, iha Elsa, Andrea, iha Zuzu, Octo, Marcel, iha Nico, Sony, no Nico boot, Nico ki'ik, iha tan mós ekipa husi Garda Mor ninian. Ne'ebé tulun tebetebes, iha maun Meo, iha maun Sensio, i kolega sira seluk tan ne'ebé mak servisu hamutuk, wainhira kuandu ami tuur hamutuk ona, buat ida ne'ebé mak uluk ami hanoin ki'ikoan ne'e, derrepente sai tiha boot. Ida-ne'e mak hanesan parte ida ba múzika ninian, iha mós judge sira, iha Ventura Maia, Milcha, mana Cipriana, ka agora koñesida hanesan Mãe Si, ami-nia judge sira. I ha'u bele dehan katak, iha ha'u-nia parte mós ha'u sente priviléjiu boot ida tanba buat ida ne'ebé mak uluk ita la espera atu sai to'o buat sira boot hanesan ne'e, to'o ikus mai, hanoin ruma ne'ebé mak uitoan-uitoan tau hamutuk, depois bele sai realidade. Maibé atu bele suporta di'ak ne'e, Amu Gui ne'e, hanesan ami bolu avó pai, ne'ebé puxa tebes para buat hotu-hotu ne'ebé mak ita hanoin ne'e, sai realidade, tanba de'it Padre Gui. Entaun, se lae ami bele hanoin buat barbarak ba mós, to'o ikus mai, mehi ne'e sei la to'o iha faze hanesan ne'e se Padre Gui la puxa buat ne'e para atu sai. Amu, hanesan ohin Amu dehan, ne'e la hanesan promesa maibé sei halo avaliasaun to'o 2027. Mas tanba saida mak tenke to'o iha 2027 maka foin avaliasaun karik programa ne'e ita haree atrai tebes públiku hakarak, karik liuhusi programa ne'ebé Amu sira halo, ema balu mós hahú prepara an karik sira dehan tinan oin ita bele kompete mós, Amu. Em princípio, avaliasaun ami halo nafatin. Ami, setiap kali, avaliasaun ne'e kada faze ami sempre avaliasaun. Foin daudaun, foin, ezemplu konkretu, loron rua liubá, loron tolu liubá. Kompetisaun to'o semifinál hotu, halo avaliasaun kedas. Ne'e ami tuur hamutuk, hotu-hotu ekipa, hotu-hotu tuur hamutuk, haree saida mak la'o, saida mak la la'o, saida mak ita presiza aumenta, saida mak presiza menus, ami lee mós be krítika konstrutivu sira mai husi kolega sira, haree fali netizen ninia komentáriu, di'ak ka di'ak. Ami loke ba ema hotu-hotu. I ne'ebé ami mós bolu, dala barak ami mós bolu artista sira, hanesan foin daudauk ami bolu Izu. Espermel, señór Izu, José Clau, José Clau, Kustik, Justo Pereira, Justo Pereira. Ne'ebé input lubuk ida tama husi ema sira. Ne'e ami halo avaliasaun nafatin. I ami, portantu, to'o agora asegura katak tinan oin iha posibilidade boot, ne'e? Ami sempre dehan, oke, se Deus quiser. Maibé haree ba ánimu ita-nia rona-na'in sira-nian, asiste-na'in sira, públiku, no ita-nia patrosinadór sira ne'ebé mós suporta tebetebes, ami hanoin iha posibilidade boot ba tinan oin ne'e atu akontese tan. Depois ida-ne'e, tinan ba 2026, 27, tuir malu, to'o 27 remata, tanba ita kan fokus hela ba ninia ámbitu selebrasaun 100 anos nian. To'o tiha 100 anos mak haree katak ida-ne'e boot nafatin no governu dehan, ami tau osan. Misalnya, Tatoli, ami tau osan. Ami prontu. Selebrasaun monu iha sá data ba? Prezensa Salesianu mai Timor-Leste ne'e. Tinan mak 2027, 100 anos. Fulan ezatamente ne'e komisaun seidauk fó sai, hanoin marsu 1 karik se la sala, maibé hanoin karik depois komisaun sei fó sai ezatamente. Entaun atividade halo, Atividades agora. Halo uluk ona. Ami hahú ona, ami ámbitu. Iha mós fatin parte sira seluk mós sira halo. Iha atividades, husi fali ramu sira seluk ne'e mós sira komesa book an iha fatin seluk an. Entaun atividade la'ós iha kompetisaun múzika de'it, maibé iha atividade sira seluk desportu. Sin, iha mós iha parte sira seluk. Mas ne'ebé grupu sira seluk mak responsabiliza. Ne'ebé sira mak kompetente liu atu ko'alia kona-ba ida-ne'ebá. Kona-ba programa tomak ita haree hanesan iha média sosiál, iha Facebook, loloos, no mós YouTube. Iha programa iha ne'ebá, hanesan programa ita haree iha pakote barak-barak ne'ebé halo atrativu tebes. Ha'u haree iha ne'ebá envolve artista sira, sira ne'ebé kompete, no mós iha ekipa júri kan. Sin, sin, sin. Ne'e sé mak dezeña programa ne'e? Karik maun Bepi bele esplika uitoan. Ami, tanba iha kolega ne'ebé mai husi esperiénsia la hanesan. Iha parte ida iha mós tékniku sira, hanesan ohin ha'u temi ona katak cameraman, iha designer. Foufoun ne'e ami na'in hira oan de'it. Ami na'in hira, ami tuur de'it, ita presiza ema ne'ebé record, ita presiza ema ne'ebé bele design palku, ema presiza cameraman. Entaun ami bolu kolega de'it. Ami bolu malu, bolu malu. Bainhira kuandu ami tuur hamutuk hotu tiha, amu mak dehan katak ita mós konvida antes iha judges balun sira seluk ne'ebé ami bolu. Iha musician, tanba musician mós boot iha Salesianu nia uma hotu. Maun Sin ne'e koñese fali husi Elsa. Tanba kuandu ami bolu tiha alin feto ida atu júri, maibé la konsege mai, entaun, tanba audisi, depois ami bolu dehan, oh, señora ne'e, sira dirijente iha Maria Auxiliadora. Entaun ami bolu mai, foufoun maun Sin hanesan segan-segan, tanba nia dehan, ih, Paulo, ladún hatene ba júri kompetisaun kanta, maibé ha'u prontu atu ajuda. Entaun, depois remata tiha ne'e mak iha Ventura Maia. Ventura Maia mós hatene ona katak, oi, kompetisaun, nia haree iha audisi, katak ami kria mós social media, foufoun ami aseita de'it atu iha Instagram. Atu iha Instagram de'it, depois tanba hanesan ohin amu dehan katak kada faze ne'e ami sempre iha avaliasaun. Entaun, iha ne'ebá, ami iha team meeting, team meeting sujere tan, oh, tanba saida ita la halo tan Facebook. Tanba Facebook ema barak asesu. Entaun, kria tan, tanba ha'u mak jere hotu ke social media, fahe mós ho kolega Zu, ho Elsa, ho amu Gui mós iha asesu ba ida-ne'ebá, depois ami husu tan señór Chris, Chris, ka? Pá Chris. Pá Chris. Iha Bali para loke mós ami-nia YouTube channel. Entaun, kuandu iha momentu ne'ebá, ami komesa upload ona vídeo sira. Upload vídeo, ami-nia ekipa komesa aumenta tan, tanba ami hanoin dehan, oh, ita aluga salaun EVR, obrigadu Padre Hermenegildo no komunidade Sente. Ne'ebé fó ona salaun EVR ne'e para ami uza. Husi ne'ebá, foufoun ami halo simples de'it. Ho banner, ho besi, tau de'it bá para depois audisi. Maibé depois tuirmai komesa mosu ona iha ideia, ami hanoin katak, depois de programa la'o tiha maka? Programa la'o tiha audisi, depois ami dezeña foufoun iha tiha ona. Husi padre ho ekipa ne'ebé iha, Elsa ho Andrea, sira tau ona katak sei iha kompetisaun fulan-fulan. Husi ne'ebá mak ami, wainhira ami enkontru, hamosu tan ideia katak, oh, tanba saida ita la halo audisi, preliminasaun, eliminasi satu, dua, tiga, empat, oh, tiga, depois semifinál mak finál. Kuandu mosu ne'ebé ami kria tan WhatsApp group fahe. WhatsApp ida ba khusus ba múzika, ida ba judge sira, ida ba top 30, ba ami-nia ekipa rasik. Husi ne'ebá kuandu mosu ona ida-ne'e mak ami hamosu planu. Agora planu sira-ne'e ne'e kuandu enkontru foin ami tau hamutuk. Maski dehan iha ona ajenda balun ke ami prepara, ami bá iha ne'ebá mak ami fahe dehan, oh, ida-ne'e di'ak ka lae. Husi judge sira ami ko'alia kona-ba múzika. Ami mak determina. Tanba iha kada faze la hanesan, ninia ideia la hanesan. Bele, tanba iha inísiu, iha audisi, sira mai a capella de'it, 1 menit sein múzika. Preliminasi, ami ko'alia ba ekipa dehan, iha ne'ebá iha kolega Zuzu ne'ebé mak ko'a múzika. Depois iha palku nian Okto ne'ebé design ami-nia background, depois iha cameraman, iha sound, iha lighting, iha Toyo Fidel, depois cameraman iha maun Nico, iha kolega na'in hira kedas Marcel. Agora iha tan kolega na'in rua, Manel ho Ameu, ne'ebé foin join ami-nia ekipa ke troka malu iha kámera. Kuandu wainhira ami ekipa enkontru, sira hotu fó ideia. Maski dehan dala barak liu, iha ne'ebá amu mak lidera, ou dala ruma ha'u mak lidera mós. Ya, mas ami sempre rona malu. Oh, ida-ne'e ladún di'ak, tenke muda. Ida-ne'ebá ladún di'ak, tenke muda. Iha judge sira-ne'e ami sempre halo diskusaun. Será que ita uza de'it lagu inglés ka lagu tetun ka lagu portugés? Ne'e ami ko'alia kedas husi inísiu ona. Kada faze hanesan eliminasaun 1, ami dehan, ok, free, sira hakarak kanta lagu saida, konforme sira. Segundu, ami bá rock and roll. Ami bá rock and roll, ami deside kedas lagu 10 rock and roll, lagu 20 rock and roll, sira dada rifa para hetan. Para ida Para ida hetan. Depois, iha fali terseiru, eliminasaun terseiru, ami bá fali akústika. Para depois kada faze ne'e, nia ho ninia obstákulu ka, ninia lisaun ketak ba kontestante sira. Para depois semifinál, sira tenke hatudu fali jazz ne'e, lisaun hotu ne'ebé sira aprende. Agora atu hatán fali ba ita-boot ninia pergunta, ida-ne'e servisu ekipa ida ke sólidu, so. Ami-nia ekipa ne'e, atrai mós joven sira seluk ke hakarak atu tama tan tanba buat ida ne'ebé mak ha'u orgullu loos tanba hela laran ne'e joven hotu kedas. Ho joven hotu. Maun Pepi, hanesan ohin dehan, sira ne'ebé envolve iha laran ne'e alumni Salezianu de'it. Sin. Karik depois de ita-boot sira halo atividade no virál ona ne'e, sira ne'ebé la'ós Salezianu karik balun mós envolve ona iha laran. Loos, loos. Mas, por ezemplu, ha'u antigus alunus, maun Nico antigus alunus, Zu antigus alunus, no kolega sira seluk tan. Iha balun ke la'ós antigus alunus. Maibé sira hakarak atu mai ne'e tanba ida, ha'u hakarak atu ko'alia onestu de'it tanba normalmente kuandu hanesan artista ida ou judge van hotu, musician, ita bá ne'e tanba osan. Mas ne'e la iha ne'e, ne'e tanba de'it domin ne'e. Kontribui voluntariamente. Ha'u la bosok tanba iha de'it kuandu temi mehi, iha hanesan excitement ida. Hanesan buat ida kala, ai, mehi ita bá fali ona. Ne'e, se fulan-fulan ne'e sempre iha hanoin hanesan ne'e. No kolega hotu-hotu kontente para atu kontribui skill sira ne'ebé ita aprende, tanba buat ida ke ha'u hakarak atu fahe mós ba audiénsia sira, amu sira bele aumenta tan. Wainhira ita iha mehi, ita la'ós bá halo de'it. Maibé iha lisaun barak loos kona-ba moris, kona-ba skill foun ne'ebé ita aprende. Tanba indiretamente ita bá, por ezemplu, ami júri mós, ami bele iha júri fatin-fatin barbarak, maibé iha júri iha mehi ne'e, tulun ita para bele sai profisionál liután. Kru mós hanesan, ami share ba malu de'it, ita servisu profisionál iha fatin seluk, mas ita bá mehi ne'e, skill balun foun tan, ita aprende tan. Tanba iha ne'ebá, ita iha ema seluk para halo, maibé iha ne'ebá, ita rasik mak halo. Ha'u agradese tebes tanba oportunidade ne'e, amu Gui bele bolu mós ami ho kolega sira seluk, antigus alunus no ida ne'ebé kolega husi antigus alunus sira, ke bá kontribui to'o ikus mai, ami fiar katak husi saida mak ami halo ne'e, ami la'ós fó de'it, maibé ami simu mós lisaun barak ne'ebé ami bele aprende ke ikus mai tulun ami iha ami-nia vida ka karreira profisionál iha liur fali tan. Amu, ita ko'alia kona-ba programa sira ne'ebé la'o hanesan iha Dom Bosco nia dehan mehi no programa sira seluk. Programa sira seluk ne'e ita halo kan ho nia misaun no vizaun. Karik iha mehi ne'e mós iha nia vizaun ho misaun hotu. Ba kona-ba programa mehi ne'ebé ita-boot sira realiza atu festeja tinan 100 ne'e. Ohin ha'u temi ona iha inísiu, vizaun ita la iha hanoin atu iha vizaun ketak ida ka husi mehi rasik. Ita vizaun sempre nafatin vizaun Dom Bosco nian, ne'ebé kontempla iha ninia moto, Da mihi animas et cetera tolen, fó klamar mai ha'u, buat seluk lori ba. Dom Bosco nia maneira atu lori klamar sira ba lalehan mak liuhusi dalan haksolok. Wainhira nia sei ki'ik kedas nia harii tiha ona grupu ida bolu naran Alegria. Grupu haksolok. Halibur hamutuk labarik sira haksolok, iha fatin hotu-hotu ne'e uma Dom Bosco ne'e sempre hakerek haksoit, halimar, naran keta halo sala. Naran keta halo sala. Ne'ebé Dom Bosco ninia maneira atu dada joven sira, tuir ninia moto lori sira ba lalehan ne'e, ne'e mak liuhusi dalan ksolok. Agora dalan ksolok mak liuhusi múzika, liuhusi desportu, kultura, arte, kompetisaun oioin ne'ebé halo, atu wainhira ita halo buat ne'e kan, ita-nia tendénsia atu monu ba sala kan, ne'e diminui tiha hanesan ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e maka vizaun ita-nian, mehi nian, bazeia nafatin misaun Dom Bosco nian, ida ne'ebé Dom Bosco hetan ida-ne'e iha ninia mehi 9 anos, ohin ita ke temi ne'e. Sin. Nia mehi 9 anos. Maibé nia iha tinan 200 liubá. Pas 2024 selebra 200 anos Dom Bosco mehi. Iha 1824. Nia mehi, wainhira nia tinan 9, nia mehi, dehan nia iha hela kampu boot ida nia laran. Depois iha ne'ebá iha labarik sira nakal, tolok, baku malu, halo barullu tun sá. I nia sente hanesan laran nakal tebetebes, hakarak hapara ida-ne'e. I nia tama nia laran, nia baku labarik, tuku labarik sira-ne'e, atu hapara sira tolok malu, halo barullu sira-ne'e. I iha mehi dehan, mosu ba nia Jesus, ne'ebé iha nia logo, iha ne'e iha Jesus ne'ebé dehan ba nia ho forsa ó labele manán sira. Maibé ho domin, ho pasiénsia, haraik an ó bele manán sira. Entaun, nia dehan, maibé ohin halo nusá, ha'u labarik ki'ikoan, ha'u bele oinsá bele halo ida-ne'e. Entaun, iha mehi dehan Jesus mosu ba nia dehan ha'u sei fó ba ó feto ida ne'ebé bele ajuda ó atu realiza mehi ida-ne'e. Transforma, depois mosu mai asu-fuik. Barbarak. Depois liu tiha asu-fuik ne'e mosu fali mai bibi-malae sira. Depois Jesus dehan ba nia, ha'u hakarak ó transforma asu-fuik sira-ne'e sai fali bibi-malae. Labarik nakal sira-ne'e sai labarik sira ne'ebé di'ak, labarik sira ne'ebé maus. Agora, ida-ne'e mak misaun Dom Bosco nian. Troka husi klamar fuik sira sai fali klamar maus. Klamar di'ak, hanesan ne'e. Ida-ne'e mak Dom Bosco nia mehi. Ida-ne'e mak hakarak atu kontempla agora. I agradese tebes ba kolega Bepi, kolega alunus, ou ami-nia antigus alunus, i ne'ebé sai ánimu ba grupu oan ida-ne'e, hanesan ami-nia think tank, team creator. Bepi mak sempre dala barak sai nafatin team creator, ne'ebé besik nafatin apoiu fó hanoin, maibé ami ne'ebé mesak mós labele halo buat ida. Ami presiza Elsa ne'ebé sai mós ami-nia administradór, administra oráriu, atividades, liga ba kontestante sira, liga fali mai ami, liga ba sira, i Bepi rasik mós tenke liga ba be, hanesan ohin ita hatene, ita bolu ema barak atu mai tama iha ne'e. Ne'e, ami la iha ligasaun artista sira, ema boot sira, ema influencer sira, ne'e, hotu-hotu por méritu señór Bepi ne'ebé, graças a Deus, hetan talentu no iha oportunidade atu bele dezenvolve nia talentu ida-ne'e, i hetan konfiansa públiku mós, agora hatene katak señór Bepi mós public figure ida iha Timor, ne'ebé ho ninia ikona ne'e dada tebetebes atrai ema barak. I la haluha ami-nia tékniku sira, husi Zuzu, ami Zuzu bele hetan Okto, bele hetan Niko, bele hetan kolega sira seluk ne'ebé mós mai. Ami hanesan buat ida karik magnet ida kona ida, kona tutan, kona tutan dada malu mai rame-rame de'it, ya. Ema dehan ho Maromak buat hotu. Bele, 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 bele. Ne'ebé. Agora, por favor, kontinua. Ha'u fila fali ba maun Bepi, ohin ha'u dehan ne'e Dom Bosco nia mehi. Depois de programa ne'e sai ba, sai ema barak nia mehi, no mós maun Bepi nia mehi. Maun Bepi nia mehi husi programa ne'e mak saida? Sin, ha'u sente ohin amu ka mensiona, ha'u mós konsege ko'alia ba amu, dehan amu, buat ne'e ki'ikoan hela, mas derrepente ema barak mós mai, no labarik sira ne'ebé mak tuir, kontestante sira ne'ebé tuir, husi idade 15 to'o 27 anos, ne'e. Sira mós iha sira-nia mehi rasik. Sin. Ne'ebé, ami hakarak para mehi ne'e rasik, além de fó ksolok, preparasaun ba 100 anos, maibé mós realiza labarik sira-nia mehi. Ha'u-nia mehi rasik, ha'u hanesan uluk ha'u dehan ba amu katak ha'u hetan koñesimentu barak, esperiénsia barak liuhusi Dom Bosco. Tanba ne'e mak dala barak liu kuandu wainhira mai iha Dom Bosco ne'e ha'u sente hanesan berhutang budi. Ne'e, tanba Dom Bosco mós halo buat barak ba joven sira, i wainhira ita tama fali Dom Bosco nia laran. Iha mehi ne'e sai plataforma ida para joven sira, sira-nia mehi saida de'it. Hakarak mehi atu sai artista loron ida, hakarak sai ema ne'ebé di'ak. Tanba iha mehi nia laran iha valór tolu ke ami koko para atu hanorin ba labarik sira. Kualidade mak halo ó manán. Ó manán iha mehi ne'e. Segundu, dixiplina mak ó-nia dalan. I terseiru, atitude mak ó-nia lala'ok. Ne'e tenke sai mós buat ida ne'ebé ó tenke tau iha ó-nia fuan, tanba ó bele sai ema boot ba mós, importante mak umilde. Haraik an nafatin. Ha'u-nia mehi rasik katak loron ida, saida mak ami iha, amu iha, kru iha, Dom Bosco rasik iha, joven sira-ne'e lori sai ba liur. Lori sai ba liur katak la iha buat ida mak imposivel kuandu ó halo buat ne'e ho laran tomak. Nah, ha'u fiar mehi ne'e mós, tanba hotu-hotu ninia dedikasaun, komitmentu, mehi ne'e to'o loron ida, to'o agora bele sai boot hanesan ne'e. Ha'u-nia mehi, tulun mós joven sira atinje sira-nia mehi. Nah, ha'u fiar Dom Bosco nia mehi ne'e agora atinjidu ona, maski nia foin faze primeiru. Loron ida ita bele kria mós artista foun sira, ne'ebé la'ós kualidade de'it. Ne'ebé artista foun sira ne'ebé disiplinadu, artista Timor foun sira ne'ebé ho kualidade umilde. Katak haraik an. Labele naran monu de'it, iha Dom Bosco mós ami kuda metin orasaun. Buat hotu ne'ebé mak ita halo sempre hetan bensaun uluk-lai, ita misa hamutuk. Hanesan, por ezemplu, tersu ne'e importante mós, la'ós tersu de'it maibé família ne'ebé reza hamutuk, hela hamutuk. Ami fiar katak ekipa ne'ebé reza hamutuk ne'e metin sá. Ne'e mak hanesan mehi amu nian mós, esperansa boot ida katak la'ós de'it to'o iha 27, ka atu season haat, keta halo Dom Bosco nian loos ona. Ne'e mehi ha'u-nia tinan sia, season sia. Ita nunka hatene loos, ne'e? Mas wainhira kuandu amu temi dehan mehi sei tinan sia, why not? Se karik mak Dom Bosco dehan loos ona. Sei mosu. Buat hotu-hotu mosu de'it loos ka lae, amu? Amu na'in-rua mak ko'alia dehan amu de'it. Mentira, ida-ne'e mosu mai. Labarik joven na'in-rua mosu mai dehan, oh, maun, ami haree mehi ne'e, ami hakarak tama hotu laran. Bele ka lae? Tau dehan ba Zu ho kru sira dehan, iha tan kolega na'in-rua mai, sira kameramen husi, saida, ajénsia ida, hakarak tama mai de'it. Mai de'it. Ne'ebé, dala barak mós agora keta halo derrepente patrosinadór balun, ke Dom Bosco bá fó mehi dehan katak bá ajuda joven sira, nia mai nia dehan loos ona. Ha'u mak tama husi 2027 to'o sembilan tahun. Ne'ebé, mehi ami-nian, mehi kru nian, katak loron ida mehi ne'e labele para de'it ne'e. Ne'ebé, se 2027 mak ita hotu-hotu sei iha nafatin. Maromak tulun katak oh, ida-ne'e bele halo di'ak barak ba Timor, bele halo di'ak ba joven sira, bele fó ksolok mós ba Timor laran tomak, hamosu tan talentu foun sira la'ós de'it iha múzika, maibé keta halo, Dom Bosco iha mehi dehan katak, tanba sira la halo tiha ne'e sai televizaun. Sin, sin. Para ba talentu, mai ami prontu nafatin. Naran katak, sei fó nafatin oportunidade para moris, pero bele fahe tan, tanba sira mak lae. Maun Pepi, hanesan ohin dehan, antes ne'e hanesan ema artista, no mós hanesan ema MC ne'ebé koñesida iha Timor-Leste. Antes ne'e halo hanesan júri iha fatin-fatin. Depois mai iha Dom Bosco ne'e hanesan na'in. Hanesan tim kreator. Tim kreator ne'e mais ou menus atu kria programa ida to'o agora hanesan mehi ne'e. Primeiru ne'e xave ne'e saida? Atu fó susesu. Konfiansa. Amu sempre konfia ami. Ida-ne'e mak importante liu kedas. Tanba amu dehan imi halo bá, imi aprezenta bá, ita ko'alia hamutuk. La'ós nia mosu de'it, iha parte ida ke referénsia barak mós ita presiza. Tanba antes iha kompetisaun sira seluk, ita haree ona ninia lakunas, barreiras oioin, haree mós katak ita hakarak eleva labarik sira-nia skill ne'e, sira mós presiza formasaun. Tanba iha uma Dom Bosco ne'e sempre iha buat ida formasaun. Entaun dehan, tanba saida ita la foti hakaben hotu referénsia oioin. Husi The Voice, X Factor, Idol, kompetisaun iha Timor, kaben ho Dom Bosco ninia maneira, saida, mehi ida fó ksolok ne'e. Entaun, iha ne'ebá, hamosu ideia oioin. Tanba la'ós de'it ne'e, maibé tanba ami konfia malu mós. Konfia iha designer, konfia iha tim ida-ne'e, konfia iha lighting. Tanba buat ida konfiansa ne'e. Ha'u sente ita-boot sira bele aseita ne'e, tanba se ita fiar ona, fó fiar ona ba ema ruma para atu halo. Dala barak loos ne'e, ita koko para ita halo ho laran tomak se ita hadomi saida mak ita halo. Ha'u fiar amu la'ós konfia de'it ami, maibé nia hatene katak saida mak nia husik hela ami halo ne'e, pasti ami halo. Dala ruma amu dehan, oh, loos ona imi halo lai bá, ha'u bá lai, tanba amu mós iha ninia servisu seluk. Mas to'o ikus, nia la husik ami la'o mesak ida mak ne'e. Nia mai nafatin. Kalan boot, dala ruma. To'o kalan boot ona amu dehan, oh, imi sei iha ne'ebá, nia mai. Ba, maski dehan aban nia tenke la'o, mas nia mai nafatin. Ida-ne'e mak halo be kru ne'e metin. Amu, fila fali ba amu. Dala barak liu akontese iha alumni kada eskola ne'e, kuandu remata ona iha eskola ne'e, ita buka fali alumni ne'e susar liu. Maibé realidade ne'ebé akontese hanesan amu sira liuliu programa Mehi ne'ebé la'o ne'e, mai husi kontribuisaun maka'as mós husi alumni sira. Oinsá amu bele identifika ka kontaktu alumni sira-ne'e? Karik alumni sira-ne'e antes ne'e sira envolve iha grupu alumni Salesianu ona maka fasil atu kontaktu, ou depois amu kontaktu ema ruma maka bolu tutan alumni sira mai atu realiza programa Mehi ne'e? Pergunta loloos ne'e tenke husu ba sira. Oke, maibé ha'u fiar katak hanesan ohin Bepi dehan. Sira mai tanba alumni, buat ne'ebé Señór Gatot mós, ida ami-nia patrosinadór ida ne'ebé jempolan tebetebes. Nia sempre prontu apoiu, anytime, bainhira de'it Mehi presiza, nia sempre, Señór Eduardo Gatot, ne'e sempre. Ne'ebé nia, buat ne'ebé nia sempre fó sasin mak nia dehan, Dom Bosco la tama karik iha Fatmaka, Banuaga, ha'u oras ne'e labele hanesan ne'e. Ne'ebé nia sente hanesan atu be, dalam, entre aspas, dalam berutang budi, agradese ba di'ak hotu ne'ebé nia simu, susesu hotu ne'ebé nia iha lima laran ohin ne'e, hahú hamutuk ho Dom Bosco. Dom Bosco. La baibain ema dehan, bainhira sira ki'ik ita kaer sira-nia liman boot, sira kaer fali ita-nia liman. Ne'ebé ha'u-nia, ami la iha programa ne'ebé hanesan obrigatóriu tenke mai. Iha duni ita-nia federasaun antigus alunus, loos, iha. Iha. Federasaun. Só ke atu mai ne'e kan depende ba ema ida-nia konsiénsia. Ema ida-nia konsiénsia. Ne'ebé esperiénsia di'ak ne'ebé sira hetan iha ne'ebá, ida-ne'e mak estimula sira atu bele hakbesik an mai ne'e. Loos. Ha'u-nia, ida-ne'e ha'u bele haree husi liur. Maibé karik sira na'in mak bele ko'alia ida-ne'e hanesan liután, tanba sá mak, saida mak estimula sira, saida mak dada sira. Saida mak iha moru be 6 hektar ne'e leet, ne'ebé dada sira fila fali nafatin ba Dom Bosco. Oh, maibé maski ami, jadi, ami iha nafatin, ami iha mós ami-nia grupu antigus alunus, federasaun antigus alunus, alunus, maibé ida-ne'e dala ruma ne'e hanesan iha tendénsia entaun festivu. Mai de'it festa São João Bosco nian, ka selebrasaun ruma, ka iha eventu-eventu boot ruma. Depois ne'e hotu la iha. Ou balun hela nu'udar mestre, ou balun hela servisu administrasaun ka servisu. Maibé hanesan servisu boot ne'ebé liga ita diretamente no saida ne'e hanesan raru, ladún iha. Ida-ne'e hanesan buat ruma ida ne'ebé mehi ne'e hanesan karik Dom Bosco mak hanesan konvida be nia oan sira mai, bolu mai. De'it sertu ha'u mós labele obriga. Imajina, figura hanesan señór Bepi. Ne'e, nia tempu livre de'it susar atu hetan. Zuzu, ou kolega sira seluk. Ne'ebé sira tempu livre ke susar atu hetan. Maibé sira, entre aspas, maibé ha'u dehan haknauk tempu. Sira halo tal maneira, fó kontribuisaun la fatin. Halo tal maneira sira iha tempu ne'e. Ha'u hanesan hakfodak so tanba kalan ami kuandu servisu ba ne'e, sira ruma servisu to'o 10, 11, 12, 1, 2. Kuandu servisu kepepet liu ona ne'e, dala ruma to'o 1 hora, 2 horas. Jadi sábadu, domingu, ne'e sira fó sira-nia tempu tomak iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u só haree husi liur de'it, husi laran ne'e sira ho Dom Bosco mak hatene malu. Tanba sá maibé buat ne'ebé interesante mak ne'e, katak esperiénsia ksolok ne'ebé sira hetan wainhira sira ki'ik iha asrama. Sira ki'ik iha, ida-ne'e mak hanesan sira hada'et fali sira-nia kolega sira, hanesan Okto, Niko, sira seluk ne'e dada rame-rame hotu-hotu mai hamutuk. No wainhira ita hamutuk ita sente haksolok ona tanba ida-idak fó ninia kelebihan, fó ninia talentu, hodi kolabora no kria buat foun ida. Ita hanesan nyaman hela iha ne'ebá. Entaun ita kontinua nafatin fó ida-ne'e, tanba suporta fali sira seluk. Ohin ita-boot husu kona-ba vizaun. Agora, vizaun ne'e atu realiza ho liuhusi misaun. Agora, misaun mak, ami-nia misaun mak hakerek iha be múzika ami-nian ne'e. Hahú mehi ne'e hamutuk ho mehi Dom Bosco nian. Ami ida-idak nia mehi, sira ida-idak nia mehi ne'e, mehi hamutuk, ita hamutuk hahú iha mehi Dom Bosco nian. Ne'ebé agora ita lori ba oin, ita-nia misaun mak realiza sira-nia mehi. Realiza sira-nia mehi. Hanesan be rasik ohin dehan, ida-ne'e momentu mós di'ak atu ita dezenvolve liután talentu husi parte kuru sira-nian. Parte kontestante sira-nian, sira bele atinje oinsá forma sira-nia an sai artista ne'ebé di'ak, sai kantór ne'ebé di'ak, balun ema komesa kontaktu ona, atu ba halo sira-nia single, halo ida-ne'e, ida-ne'ebá. Ne'ebé, hanoin, mehi ema barak nian. Karik la'ós ne'e, la'ós kontestu labarik na'in hira ne'ebé tuir kontestante ne'e de'it. Maibé, mehi kru nian, mehi judges nian, mehi team creator nian. Ami hahú mehi, maibé hanesan kolabora, suporta, la hamutuk, maibé ami de'it mós ami labele realiza buat ida. Hamutuk ho ami-nia be patrosinadór sira, ami agradese tebetebes, iha ne'e, ba señór Min husi Telemor, ne'ebé ami nunka koñese. Agora foin koñese, nia tau kedas 7.000 ne'ebá atu sosa kareta ba juara satu, juara satu. Ida-ne'e ne'e, ami milagre boot. Ita nunka koñese. Juara satu manán kareta. Ita nunka koñese. Juara dua husi DMC, Dili Medical Center tau 1.500.000, sosa motór ida. Sosa motór. Depois señór ida Marcus Australia, tau juara tiga, sosa jeleira 500 dólar, 520 dólar. Ne'e, ema hirak ne'ebé tama ita nunka hatene, derrepente mai tama, tanba sira haree buat di'ak ruma iha laran. Sira haree karik ksolok ruma iha laran, sira hakarak atu investe sira-nia buat uitoan ne'ebé sira iha atu suporta. Ne'ebé, ami-nia misaun mak duni sira-nia, ami ida-idak ninia vizaun ne'ebé lalin hamutuk mai ne'ebá. Vizaun atu bá hamutuk ho vizaun Dom Bosco nian, mehi ema ida-idak nian, mak sai fali ami-nia misaun, oinsá bele realiza ida-ne'e. Maun Bepi, agora daudaun tama ona faze ida semifinál. Loos. Hanesan ohin maun Bepi dehan, iha júri balun bainhira kontaktu, la disponivel. La disponivel, tanba karik iha tetu balu ho karik la seidauk iha esperiénsia. Sin, sin. Mais ou menus, júri sira ne'ebé oras ne'e iha ne'ebá ne'e, ho sira-nia koñesimentu ida oinsá. Bainhira, no kritéria saida maka júri sira-ne'e uza atu fó, bahasa dehan penilaian ba kontestante sira ne'ebé partisipa iha ne'ebá ne'e. Perguntas, no perguntas ida tan maka, kontestante hira ne'ebé hahú kedas husi audisi to'o oras ne'e, mais ou menus timoroan ninia kapasidade múzika ne'e to'o ida oinsá, to'o ida oinsá. Sente pergunta ida-ne'e kapás tebes, maun. Perguntas rua ne'e kapás. Ida primeiru kona-ba judge sira. Ami respeitu, kuandu bainhira ita fó konvite, ami mós telefone husu, tanba ita husu disponibilidade. I inísiu, Amu hanoin katak, "Ih, ba ida-ne'e ita bele fó nia remunerasaun ka lae," buat sira-ne'e hotu, amu lalika preokupa ida-ne'e. Ita la'o lai bá, depois mak ita haree ninia lala'ok no oinsá. Entaun, kuandu wainhira, tanba inísiu ne'e judges na'in haat. Maibé ida mak la konsege envolve husi kedas audisaun, ne'ebé ami la seda, ami fó nafatin oportunidade, se nia bele, bele, se lae, it's okay. Ne'ebé, Ventura Maia sempre disponivel. No nia dehan katak nia sei tama iha faze eliminasaun 1. Wainhira nia tama, la iha kritéria kona-ba judges, ami hanoin katak iha ne'ebé mak esperiénsia kanta, antes ne'e júri ona, ou tuir kompetisaun. Agora, ami na'in haat ne'e mai ho esperiénsia la hanesan. Ventura Maia antes ne'e koñesidu ona ho kanta, nia lian boot, nia ho nia personalidade ne'ebé ánimu tebetebes. Nia ne'e sai hanesan ida ne'ebé sempre, kuandu mosu halo ami hotu-hotu kontente. Husi nia maneira ko'alia, maneira hase'e ema. Entaun nia foti show ne'e sai animadu loos. Milcia tuir kompetisaun barak no kuaze juara hela de'it. Nia sempre juara satu. Entaun nia mai esperiénsia oioin, ke mai ho ninia esperiénsia de liuhusi obstákulu oioin atu prepara múzika, ho presaun oioin. Entaun nia komprende didi'ak kontestante sira-nia, sira preparasaun. Ha'u tanba ha'u iha release ona múzika, iha envolve mós ba MC, kanta, já sai júri barak, entaun ha'u mai mós ha'u-nia esperiénsia. Mainsi tanba nia eskola kona-ba múzika no arte. Entaun nia mós dirijente, hatene note. Importante tebes, ami na'in haat nia naran, ami na'in haat nia koñesimentu tau hamutuk para bele tulun mós ita-nia kontestante sira. Entaun ami nota katak husi audisaun to'o agora, iha audisi ne'e sira bá hanesan ema dehan katak dehan bá han mentá. Sira barak tuir ona kompetisaun, ne'ebé agora ida tama ne'e kuaze sira ne'ebé mak kompetisaun, tuir kompetisaun dala tolu dala haat. So Jessie mak karik foin dala rua, i ida mak karik foin primeira vez tuir nia ida ne'ebé sai tiha ona. Ya, foin lai semifinál. Ne'ebé, ita atu dehan de'it katak ita iha talentu ba múzika barak loos. Em termos de toka, kanta, hakerek múzika, ou kanta ema nia múzika. Husi kontestante 79 iha audisaun. Agora bá de'it ona na'in lima, ne'ebé mak the best ones. Agora finál iha dia 27 de outubro agora. Ami nota katak iha kada faze ne'e, sira ne'ebé mak sai tiha ona ke ami bolu mai fali, sira kanta iha ami-nia talk show, diferente loos. Tanba sira komprende ona oinsá sira bele uza sira-nia iis ho di'ak, oinsá atu kanta iha kámera, oinsá toka ho banda, oinsá kanta solo, tanba iha plataforma Mehi ne'e, kada eliminasaun, ami hanorin sira. Hanorin la'ós de'it coaching de'it, maibé ami bolu mós artista sira seluk ne'ebé esperiénsia, hanesan amu temi ona, iha Joy Clau, mai fahe mós top 20. Joy Clau fahe kona-ba oinsá mak nia tuir kompetisaun, oinsá mak nia kanta solo, no oinsá nia kanta ho banda. Ne'e fahe ho sira. Depois tuir fila fali mai ami bolu Kokustik. Kokustik iha ne'ebá iha Silvinus Kokustik, ne'ebé mak mai mós fahe esperiénsia kona-ba nia tuir kompetisaun no kanta iha banda. Ami mós bolu Justo Pereira para kuandu iha ona top 15, ami hakarak kontestante sira komprende kona-ba importánsia husi hatais. Kuandu wainhira iha televizaun, atu bá kanta iha show ida, labele hanesan baibain ita la'o, baibain ke sira. Ita presiza hatene mós, kuandu show, ema sei kritika ita wainhira live. Live ne'e, ema akan ko'alia di'ak ho la di'ak hotu. Ne'ebé, ami bolu nia. Depois foin lalais mak bolu maun Izo Pereira Masoko no mana Dulcita, ne'ebé sira na'in-rua, feen ho la'en, ne'ebé bá mós hanesan artista i kantora hotu. No mana Dulce mós fahe nia esperiénsia hanesan vokalista ida ne'ebé bá uluk bá iha banda koñesidu, Vielma X, ke nia mós agora daudaun sai mós hanesan ativista feto, no sira seluk tan ke ami hakarak fó tulun mós ba ita-nia kontestante sira komprende, se karik ha'u la sai artista bá mós, opsaun saida mak ha'u iha. Depois ikus liu, agora ami sei konvida mós, hein konfirmasaun hela husi Marvi, ami mós sei bolu producer balun, Pachosi, ho Chilo, atu iha ne'e iha diferensa entre producer ba múzika lejendáriu sira, no mós up to date producer, bolu mós TF Entertainment, hanesan management ba artista sira, no I Do Events, hanesan event organizer, ke bele esperiénsia, bele fahe mós ba ita-nia kontestante sira rekizitu sira ka demandas husi merkadu. Por ezemplu, se ha'u bolu artista foun ida atu bá kanta, ami espera sira-nia disiplinadu, mai ho sira-nia management, kona-ba karik labele runguranga, hatene oinsá mak kaer mikro, hatene oinsá haree ba kámera. Ida-ne'e, nanti ita treinu sira hotu kedas iha Mehi, para kuandu ita sai, ita entrega ba merkadu produtu finu ona. Produtu finu labele arbiru de'it, bá mós ho kualidade, bá ho dixiplina, no bá ho atitude ne'ebé di'ak. Maun Bepi, pergunta ida seidauk responde. Liuliu kona-ba hahú husi primeiru to'o agora, kapasidade timoroan sira-ne'e, sira-nia kapasidade ne'e iha múzika akústika, iha rock and roll, ou iha múzika seluk dala barak liu hanesan ita akompaña durante ne'e. Dala ruma ita-nia kapasidade iha múzika iha buat seluk, maibé ita bá kanta dangdut no. Loos, loos. Ida-ne'e ha'u sente kapás tebes. Hanesan ha'u dehan inísiu katak ita-nia kontestante sira bá ne'e hanesan bahan mentah, raw material hela. Sira hatene loos sira-nia parte ne'e, sira kanta di'ak iha ne'ebé. Hanesan balun koko de'it, koko katak sira kanta pop, maibé sira koko dangdut, entaun bá aprende cengkok. Iha kompetisaun mehi ne'e, ami fó kada eliminasi ho genre la hanesan. Por ezemplu, iha inísiu free, bele pop, bele rock, silakan. Maibé iha segundu ami fó rock and roll. Rock and roll para atu hatene oinsá sira uza sira-nia isin dansa, maibé kontrola sira-nia lian para labele hanesan ngos-ngosan. Iha terseiru tuur fali, kanta tuur, maibé lagu slow. Iha ne'ebá, ami hakarak atu tulun sira para depois deskobre. Oh, ha'u-nia forte ne'e iha múzika ne'ebé, rock and roll ka, pop ka, R&B ka, sira. Ami nota katak husi sira na'in hira ne'e, ida mak hatudu loos katak ninia genre mak dangdut. Ema Cici Arpa. Nia forte loos iha dangdut, no wainhira kuandu nia kanta múzika finalize jazz, nia aumenta entaun unsur dangdut iha laran. Ita iha R&B singer na'in-rua. Finalize ida sai tiha ona, ida tan maka'as loos kedas ho pop ballad. Ne'e mak jazz nian. Depois ida tan ho jazz maka'as. No ida ne'ebé versatil maka'as liu ne'e jazz nian ho Orlando. Oh, ho Claricia. Orlando mai ona ho ninia ciri khas rasik ke nia bele kanta múzika oioin, maibé nia bele iha lian ne'ebé forte ke bele kanta R&B, bele kanta pop, bele ballad, bele rock mós. Agora, ita presiza iha versatility husi ita-nia artista sira, maibé ita mós fó sira oportunidade deskobre sira-nia talentu, liuliu iha genre sira mak pas ba sira. Agora, hanesan ohin ha'u dehan, Cici ne'e pas iha dangdut. Ne'ebé kuandu nia kanta lagu sira-sira mós nia bele halo tiha dangdut. Entaun, maun Bepi, husi kontestante sira ne'ebé, tanba ita-boot sira hanesan júri, no mós coach, ita-boot sira hatene ona kada kontestante ne'e mai ho ninia kapasidade iha genre ida ne'ebé. Mais ou menus husi programa mehi ne'e, ita-boot sira hakarak artista ida ho nia kapasidade ida oinsá atu bele sai hanesan ema vensedór ba programa mehi ne'e? Ami na'in haat ne'e, tanba ami mós iha ami-nia tim rasik, maibé ami koko para labele bias. Se, por ezemplu, ha'u-nia tim kanta la di'ak, ha'u sei dehan la di'ak. Ami na'in haat ninia hanoin katak sira mai ho materiál ida, bahan ida dasar loos ne'e, sira tenke hatudu ida dezenvolvimentu, em termos de sira-nia skill, em termos de sira-nia koñesimentu, maibé segundu ami hakarak mós sira hatudu kualidade iha sira-nia aprezentasaun. Por ezemplu, lian di'ak ona, maibé to'o ikus mai hanesan hela. Husi inísiu kedas nia kanta maneira hanesan ne'e de'it, nia la hatudu tan katak nia bele improve, nia bele hasa'e lian forte, low range, high range, middle range. Mak la iha buat sira-ne'e hotu, berarti nia seidauk aprende buat ida. Entaun, ikus mai ami hakarak ida dehan to'o iha finál ne'e, na'in lima ne'ebé mak hatudu nia progresu. Progresu ida em termos de sira kanta husi inísiu karik, por ezemplu, hanesan Efigénia. Agora ha'u bele temi sira na'in lima, tanba sira na'in lima ne'e mesak ida kontestante forte de'it. Efigénia husi inísiu nia hatudu kedas katak nia iha power ne'ebé boot. Entaun nia hakarak hatudu iha, tanba ami dehan katak iha audisi hatudu hotu kedas. Kuandu ba iha preliminasaun, tenke hatudu ona katak nia bele muda ho buat sira seluk. Mas kuandu hanesan terus, hanesan terus, to'o ikus mai, bele risku eliminasaun. Entaun, ami nota katak Efigénia hatene ona oinsá uza, saida, lian ne'ebé lotuk, soft voice, head voice, no nia komesa hatene ona oinsá uza register ida, middle register, low register. To'o ikus mai, sira mós tenke hatene duet. Oinsá para labele hatudu ego liu domina múzika, maibé oinsá bele kolabora ema seluk. Ami nota katak iha mudansa barak tebetebes, no ida ne'ebé mak impresionante mai ha'u tebes ne'e, além de nia ha'u-nia tim, nia mak Efigénia ne'e. Efigénia tanba hotu-hotu iha tim laran koñese nia hanesan Lakataro, tanba nia tuur la metin. Maibé ha'u hakarak dehan katak na'in-rua husi ha'u-nia tim ne'ebé tama mak Efigénia ho Jesnia, ke forte tebetebes iha sira-nia karakter. La'ós de'it hanesan kantór, maibé hanesan artista ida, tanba sira hatudu ona aura husi bintang ida, aura star nian. La'ós de'it ida-ne'e, Orlando, Chichi, no mós Claricia, sira mós nu'udar kontestante ke forte tebetebes, hatudu iha sira-nia maneira de aprezentasaun. Maibé ha'u nota katak kualidade lian ne'e iha improvement boot tebetebes iha sira na'in-lima. Agora, sira presiza hanoin didi'ak tanba merkadu sei sosa la'ós de'it ita-nia lian, maibé sei sosa mós ita-nia persona ka figura ne'e. Ok, ne'ebé hakarak hanorin mós iha talk show ida ikus, ita-nia talk show ikus ne'e, ita fó uluk lai Marvi, ne'ebé sai hanesan figura boot loos, la'ós de'it Timor, maibé internasionál mós. Oinsá para bele bele sai mós ida ne'ebé tulun sira komprende risku sai artista. Tanba la'ós ema hotu-hotu sei gosta ita, la'ós ema hotu-hotu sei simu ita-nia aparénsia, ita-nia performance sira, tanba sei iha mós ema ruma ne'ebé ita hanaran haters. Ne'ebé iha rai seluk sai benefísiu tanba semakin barak haters, semakin barak ita sei hetan rendimentu através husi média sosiál. Tanba la'ós de'it fans mak sei koñese de'it ita, haters sei buka tuir hotu kedas to'o ita ninia buat sira ki'ikoan ne'e, nia buka lakon hotu para nia atu buka buat ruma para ataka. Ne'ebé, sira tenke komprende ida-ne'e. Entaun risku atu sai famozu ne'e la'ós di'ak de'it. Maibé mós iha nia risku ne'ebé negativu. Mas ita ke presiza hanorin ba kontestante sira ne'ebé. Fila fali ba Amu. Ko'alia kona-ba programa ne'ebé progresu to'o ohin loron, aleinde Amu sira fó fiar ba maun Bepi ho nia ekipa. Durante atividade ne'e la'o, karik iha rekomendasaun ka iha buat ruma ne'ebé Amu sempre kontaktu ekipa, nune'e bele hadi'a karik mosu fallansu sira iha ne'ebá. No ema dehan, baibain ne'e ema dehan programa ne'e atu la'o presiza mós orsamentu. Tempu ida agora ema dehan osan maka bele suporta buat ruma. Mais ou menus, hanesan ohin Amu dehan suporta hosi ita-nia patrosinadór lubuk ida. Aleinde sira karik iha mós sira seluk no totál orsamentu to'o oras ne'e hira maka iha hodi realiza programa ida-ne'e. Sin. Di'ak, loos, osan importante, osan la'ós buat hotu-hotu hanesan ema dehan. Maibé buat hotu-hotu la la'o, wainhira la la'o. Oke, ne'ebé, osan presiza mós atu bele hala'o atividade sira-ne'e. I ami agradese tebes ba ita-nia patrosinadór sira. Hanesan ita temi tiha ona, iha Telemor Uluk Nanain, depois Gabinete Prezidente, depois iha DMC, Dili Medical Center, Dili Building Solution, iha mós Tokolai, iha My Chicken, iha Don Bosco Irlandia. Don Bosco Irlandia, iha kolega sira husi Austrália ohin temi ne'e, i depois iha Gardamor ne'ebé apoiu boot tebetebes, nia fasilidade tomak, i ami mós la haluha atu temi iha ne'e, TVA, ne'ebé ami hahú hamutuk ho sira, señór Armindo ne'ebé fó an tomak mós, atu be programa ne'e bele la'o, hahú husi inísiu kedas. Balun mai ita fó osan, balun fó fasilidade, balun fó apoiu ohin komunidade Centek, komunidade sentru treinamentu ne'ebé husi sira-nia fatin ami uza hodi bele realiza eventu sira-ne'e hotu. Ne'ebé, koordenasaun sira-ne'e la'o ami koko atu transparente ba malu nafatin, ami iha ekipa ne'ebé buka osan, ekipa administrasaun ne'ebé Elsa hola parte iha laran, nia rasik maka hakerek proposta sira-ne'e, em koordenasaun diretamente ho ha'u, ho señór Bepi, i ami koko liga ba fatin lubuk ida, ema balun, ami hetan proposta fatin barak, maibé, ya, fatin balun, karik tanba seidauk koñesidu tempu ida-ne'ebá, entaun sei saida, maibé lubuk ida mós fó apoiu. I ami agradese tebetebes ba ida-ne'e. I agora daudaun ne'e, ami kuaze besik 40 e tal mil ne'ebé ami iha, tanba ami só hola ami-nia fasilidade, tanba dala barak empresta beibeik, beibeik, beibeik. Entaun ami mós hanoin kona-ba ami-nian. Entaun, lighting balun, lighting, sound system, sound system, micro, printing, banner, banner sira, depois palku foun. Palku foun, ami-nia han hemu durante enkontru, durante ida-ne'e, ami mós kuandu kada sesaun hotu avaliasaun, sempre halo iha liur. Ami halo iha Metinaro, ami halo Metinaro, ami halo iha Likisá, ami halo Aileu, agora mai Fatumaka, sira-ne'e hotu Venilale, ne'ebé sira-ne'e hotu presiza saida, fundus ruma. I ne'ebé, agora ami la'o ida-ne'e, uitoan uitoan ita hamutuk, la barak, balun mai 1000, balun mai 500, la'ós hotu, ami hakerek ema balun, ema barak hakfodak ema dehan, imi-nia patrosínio barak loos. Padahal balun 1000, balun 500, balun 200, balun, ne'e la'ós hotu-hotu boot, karik balun naran hakerek naran boot, koñesidu. Maibé nia fó mak untuk sementara tinan ne'e fó ida-ne'e, nia hakarak haree ita. Ita la'o to'o iha ne'ebé. Depois mak, ne'ebé, ka naran barak, maibé balun boot, balun pas-pas, balun, entaun ami akomoda de'it, hira de'it mai ami simu hotu kedas. Ne'ebé ami kuaze hetan besik 40 mil, husi uitoan ne'e mak ami koko atu maneja ami-nia an, sasán, saida ne'ebé fasilidade, muda ambiente nafatin, ami koko buat furak ne'ebé iha mak ha'u kontente tebes ho ami-nia ekipa, tanba sira komprende didi'ak merkadu. Entaun, kada vez ami monu, kada vez ami mosu lakohi atu monótonu. No? Ami hakarak saida mak públiku hein hela. Ami koko komprende públiku ninia nesesidade, ninia gosta. Ne'e para, oira ami, setiap, kada vez ami mosu, kada vez ami etapa ida ba etapa seluk ne'e, lakohi halo para boring. Lakohi halo para ema sente, halo buat foun. Hakarak fó buat foun ba públiku, oferese buat foun ba públiku, ami haree, koko haree públiku mais ou menus gosta hela saida, gosta haree saida, gosta saida. Entaun, múzika mosu ba ne'e ho genre ida ne'ebé atraente, ho palku ida ne'ebé mais ou menus inovativu uitoan, dada atensaun uitoan, buat ruma hanesan ne'e. Ne'ebé, se fila ba ita-boot nia pergunta, maka, ya, ami husi ema hirak ne'ebé iha, ami la taka dalan, i maioria, ami osan ami hetan, maka ohin ha'u temi montante, temi to'o agora, to'o pontu, to'o momentu ida-ne'e. I ami-nia patrosinadór sira maka boot sira maka ohin ha'u temi ne'e, iha mós, ohin ha'u karik haluha, Mandiri, ya, iha mós Cristal, Mandiri, iha mós antigus alunus balun tan, iha balun ne'ebé mai fó diretamente de'it, sira lakohi temi sira-nia naran, uitoan ami tahan hamutuk, tahan hamutuk. Ne'ebé ami la'o, ami hakarak apresia ema hotu-hotu ninia kontribuisaun, tanba ne'e mak ami mensiona hotu-hotu. Maibé la dehan katak hotu-hotu mai ho boot. Uitoan-uitoan tau hamutuk, uitoan-uitoan tau hamutuk mós sai boot. Ne'ebé, se agora ho naran ne'ebé pelumenus iha ona, nasaun uitoan ona, ema komesa koñese uitoan, la hein katak tinan oin. Amin. Iha esperansa bele hetan buat ruma liu uitoan, atu nune'e bele haree mós, karik, nu'udar ami-nia agradesimentu ba ami-nia tim, ba ekipa, ida-idak ne'ebé responsabiliza, to'o momentu ida-ne'e ami la'o hanesan ne'e. Pergunta ikus ba maun Bepi, dala barak ita akompaña iha Timor-Leste, ema barak dala ruma nia sai tiha hanesan vensedór ka manán-na'in ba kompetisaun ruma. Maibé depois ida-ne'e nia talentu ne'e mate tiha. Maibé ita-boot sira mai ho programa ida Mehi ne'e, atu suporta ema nia mehi ne'e ba oin. Mais ou menus depois de kompetisaun ne'e remata, ida ne'ebé mak sai vensedór, karik oinsá ita-boot sira-nia akompañamentu no suporta sira atu promove di'ak liután sira-nia talentu ne'ebé iha ne'e? Ami hanoin tanba ha'u ko'alia ho Amo, depois ha'u ko'alia mós ekipa balun. Foin lalais, wainhira iha ami-nia briefing, ha'u mós konsege ko'alia ho, tanba ha'u mós brand ambassador ba iha produtus balun. Iha ida ne'ebé mak ha'u ko'alia ba, mak ha'u fó ha'u hadi'a ba sira katak, wainhira manán-na'in, ita bele halo mós kontratu ho sira, para sai mós influencer. Ne'ebé ha'u dehan ba Amo, depois Amo mós ko'alia ba Telemor. Entaun Telemor mak dehan katak, não, molok ba iha ne'ebá, Amo mós Telemor hakarak atu foti sira sai influencer Telemor ninian. Entaun, mak manán-na'in, nia benefísiu mak ida sei tulun sira iha gravasaun sira-nia múzika single rasik, manán-na'in dahuluk ne'e. Depois iha promosaun ba nia vídeo, servisu hamutuk ho influencer sira, forma sira-ninia plataforma em termos de média sosiál. Tanba ita presiza halo mós akompañamentu. Além de ida-ne'e mós sira ne'ebé top five, ami hakarak envolve tanba season ida tuirmai, ami sei bolu sira sai judges mós. Atu nune'e implementa fali saida mak sira aprende, ba fila fali kontestante foun sira. Entaun, kuandu, por ezemplu, a Semixa la disponivel, ka Ventura la disponivel, ou ha'u labele, sira sei tama ba guest judge. Hanesan judge, júri tamu, júri tamu. Júri tamu. Júri tamu para depois, durante tinan ida tomak ne'e, sira atividade. Ita presiza halo exposure, ka fó sira oportunidade para mosu mós iha televizaun. Entaun, hakarak ko'alia mós televizaun sira seluk iha nasionál, iha Timor-Leste, inklui mós rádiu balun. Ne'ebé ami-nia ekipa tuur hamutuk ona, halo para mais ou menos, gravasaun ruma, sin. Sin, halo gravasaun ba sira, ami sei iha Christmas concert, no mós, karik Amo iha agradesimentu ninian, ami sei bá Venilale, maibé tinan oin ba mós, wainhira ita ninia Mehi Season 2 la'o, sira-ne'e ami sei nafatin envolve, liuliu manán-na'in. Festa São João Bosco. Festa São João Bosco, ou iha mós karik eventu ruma ne'ebé, por ezemplu, hanesan iha ami-nia patrosinadór balun ke hakarak atu foti sira ba kanta iha sira-nian ne'e, ami ho laran haksolok fó tanba sira sei nafatin reprezenta Mehi, liuliu na'in-lima ne'e. Entaun, ita presiza halo exposure barak ba sira durante tinan ida tomak laran. Depois ba oin ita haree took, durante tinan haat ne'e, sira-nia envolvimentu sei nafatin hamutuk ho ami. Tinan haat ba oin mak ita haree took, ita halo Maromak tulun sira hakarak tuir tan The Voice Portugal, The Voice US, ne'e tuir ona sira. Tanba hanesan ne'e, kuandu wainhira sira sei ki'ikoan ita cast nia liman, hanesan ohin Amo dehan. Ita halo loron ida sira mós sei kaer fali Mehi nia liman para la'o. Ne'ebé, ha'u fiar saida mak ohin ita ko'alia ne'e, la'ós ko'alia de'it, maibé sempre iha asaun ne'ebé mak konkretiza ita-nia mehi sira. Para loron ida nia la'ós sai de'it Mehi ne'ebé tinan haat, maibé ke to'o tinan sia karik. Hanesan sira rasik mós dehan. Ha'u fila ba Amo, ne'e pergunta ikus nian. Hanesan ohin ne'e, maun Bepi nia hakarak, depois akompañamentu. Maibé ema dehan na'in ne'e mak iha amu. Ne'ebé amu nia hanesan husi kongregasaun Salezianu, haree ba mehi, programa Mehi ne'e. Atu nune'e joven sira ne'ebé ema dehan asu fuik ne'e bele sai malu, maus no sira-nia talentu ne'e bele, ema dehan liuhusi múzika ne'e bele promove pás, buat ne'ebé amu sira-nia akompañamentu depois de ema vensedór sira-ne'e, sira ne'ebé sai vensedór ne'e, atu promove sira-nia talentu ba oin hanesan husi kongregasaun Salezianu Timor-Leste. Ha'u gosta liu espresaun ne'ebé sai husi sira rasik. Entre sira-ne'e ida foin daudauk ne'e halo entrevista iha ami-nia talk show ikus nian, naran Orlando. Nia dehan, ami uluk mai foufoun ne'e ami fo'er. Agora ami nabilan. Agora hein katak sira-nia nabilan ida-ne'e la'ós de'it atraente atu ema haree, maibé sira-nia nabilan mós dada mós ema seluk, atu tuir. Sira na'in-fatin. Ne'ebé Don Bosco ninia mehi ida be hakarak muda asu fuik ba bibi malae ne'e. Ida-ne'e maka hanesan transformasaun ida ne'ebé ho maneira ne'ebé alin ne'e ohin esprime. Jadi ami mai ami fo'er. Asu fuik ami fo'er. Dalam ita hakarak halo komparasaun karik. Se bibi malae ne'ebé maus, ne'ebé bibi malae ne'ebé nabilan, bele atrai, bele dada. Ida-ne'e misaun Don Bosco nian, mehi Don Bosco nian. Agora, sertu Don Bosco la'ós banku, Don Bosco la'ós NGO boot, i ami mós tama tanba orfanatu, tama tanba eskola. Entaun, ida hanesan ne'e dala barak hanesan terbengkalai. Maibé se iha nafatin oportunidade, iha ema balun hakarak suporta jovens talentozu sira ne'ebé kaer liman nafatin. Ha'u hanoin amu sira nunka taka matan tanba ida-ne'e la'ós misaun ami-nian. Ami hanesan kolaboradór de'it ba misaun Maromak nian liuhusi karizma São João Bosco nian. Ne'e karizma ida-ne'e Don Bosco simu iha kedas mil, ita dehan nia tinan sia nia hetan ida-ne'e. 1824, 200 anos liubá. I agora sei moris. Ne'e la'ós tanba ami na'in hira Timor ne'e. Ami na'in hira foin mak Salezianu, balun tinan 10, balun 20, balun foin hahú, ne'e la'ós tanba ami. Ami hanesan kolabora de'it. Ne'ebé, ha'u hanoin ninia resposta labele husi ami dehan katak ami hakarak lakohi. Maibé ida-ne'e misaun Don Bosco nian. Se ó hakarak moris nu'udar Salezianu, hakarak lakohi, ida-ne'e parte ida husi ó-nia vida. Agora, atu realiza oinsá, realiza bainhira, iha ne'ebé ho sé, ida-ne'e mak presiza ami na'in hira nia kooperasaun. Hein katak ita-nia kooperasaun bele la'o di'ak nafatin para bele envolve nafatin atividade sira hanesan ne'e ba oin. Ha'u fiar katak amu sira na'in ida ne'ebé hakarak atu bele hapara ida-ne'e. Basta ke iha nafatin posibilidade, iha nafatin oportunidade, iha nafatin esforsus parte hotu, kolabora di'ak nafatin, hein katak la iha buat ruma ne'ebé bele destrui grupu ida-ne'e, ka la hamate grupu ida-ne'e, ha'u fiar katak ida-ne'e amu hotu-hotu, pelumenus to'o pontu ida-ne'e, amu provinsiál rasik ne'e sempre mai asiste, amu konselleiru sira, amu sira seluk mós sempre mai fó suporta tebetebes, i impresaun pozitivu tebetebes ita la'o. Ne'ebé, em princípio, ida-ne'e aliña tebetebes ho misaun Don Bosco nian. Misaun transformasaun asu fuik ba bibi malae. No misaun ida-ne'e mak ita lori hela no hanoin la ba alin-oan ne'ebé ne'e ko'alia ne'e, hanesan Don Bosco hela primeira vez haruka nia misionáriu sira ba Argentina, nia dehan ba sira, nia hake fó krús ida, hakerek iha kotuk "Studia di farti amare". Ne'e latin, ne'ebé nia dehan, la to'o de'it ó dehan katak ó hadomi sira. Maibé sira mak tenke reklama katak sente ó-nia domin ba sira. It's not enough to tell that I love you, but those who receive the beneficiary of your love should say, declare it that they really feel your love. Ne'ebé sira sente, sira mak tenke sente ó-nia domin. Ha'u kontente tebes ho alin-oan ninia espresaun. Uluk ami mai ami fo'er. Agora ami nabilan. Ida-ne'e simples, maibé ba ha'u tokante no forsa tebetebes, ida-ne'e reprezenta mehi Don Bosco nian ne'e. Husi asu fuik, agora ami nabilan, agora ami bibi malae. Ida-ne'e ha'u hanoin espresaun simples ida, maibé atu dehan katak nia valór relevante, signifikante ne'ebé. Signifikante tebes. No, ida-ne'e tenke fanun, fó hanoin nafatin mai ami, Salezianu sira. Katak misaun mak ida-ne'e. Ita kontinua nafatin iha ne'e, mundu la'o ba oin, ita tenke, ita-nia maneira de apoiu joven sira, suporta joven sira, tuir situasaun ohin loron nian. Ne'ebé situasaun mundu ohin loron nian, hakarak atu hamutuk ho joven sira, joven sira ninia situasaun mak ida-ne'e. Joven sira-nia gosta mak ida-ne'e. João Bosco dehan, haree de'it imi joven halo ha'u kontente ona. Hamutuk ho imi. Ne'ebé, mundu joven ohin loron mak buka sira-nia vida hodi liuhusi maneira ida-ne'e, esplora sira-nia an liuhusi dalan, esplora sira-nia kapasidade liuhusi dalan ida-ne'e, sei servisu hamutuk ho joven. Dom Bosco ne'ebé tan fó nia an buat joven ne'e dehan, "For you I study, for you I learn, for you I even give up my life, I give my life." Bom, ba ó ha'u estuda, ba ó ha'u aprende, ba ó ha'u fó buat hotu-hotu ha'u-nia moris tomak. Entaun, se joven agora, sira-ne'e joven. Entaun, la iha dalan atu dehan la ba joven sira-nia nesesidade. Agora, maneira de manajementu atu bele organiza, atu bele la'o, ne'e, maneira tékniku ne'ebé karik ita bele hanoin, maibé, em princípio, ha'u hanoin, nu'udar Salezianu labele dehan lae. Loos. Dala ida tan, obrigadu barak ba Prezidente Konsellu Mehi, Padre Guy do Carmo SDV, no mós ha'u-nia maun Bepi, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi esplika kona-ba programa Mehi ne'ebé oras ne'e daudaun sai virál iha média sosiál hanesan Facebook no YouTube. Tanba ne'e, hanesan sira-nia prezensa ne'e sai hanesan inspirasaun ba joven hotu-hotu, la'ós joven iha Dili de'it, maibé joven sira ne'ebé iha área rurál, ne'ebé karik durante ne'e sira-nia talentu iha maibé la konsege esplora di'ak liután, fiar katak ho esplikasaun ne'e ita-boot sira bele prepara an di'ak liután, hodi bele kompete liuhusi programa Mehi ou liuhusi kompetisaun seluk ne'ebé daudaun ne'e média ka instituisaun seluk organiza nune'e bele esplora ita-boot sira-nia talentu ho di'ak liután. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.